Mae'r cwestiwn yma yn hir iawn, felly newch yn siŵr bod chi'n darllen yn drwyadl, fel bod chi'n gwybod beth sy'n angen i chi'n neud. Nawr, mae cwestiwn A yn ymwneud gyda polynomial. Mae polynomial yn mynegiad mewn x, ffwythiant x, lle dim ond pwerau x sydd chi. Mae fe wedi gosod yn rhefn, felly mae x cubed minus 4x plus 15 gyda ni. A ar gyfer ran 1, ni angen defnyddio theorem y ffactor i ddangos bod x plus 3 yn ffactor o fx, yn ffactor o'r fynegiad yma. Felly, os ych chi'n cofio nôl, os dyw rhywbeth yn ffactor, bydd y bracket, os chi'n gosod yr holl ffwythiant yn haflu 0, bydd y bracket yn haflu 0 yn golygu bod x yn haflu minus 3. Felly, ni'n mynd i osod minus 3 yn ffwythiant x sydd gyda ni yn rhan A, a gweld os bydd e'n dod yn haflu 0. Wedyn bydd ni'n gallu gweud bydd bod e'n ffactor o'r ffwythiant. Felly, fx yn x cubed, felly minus 3 di cubo, minus 4, lluosi minus 3 plus 15. Mae minus 3 di cubo, mae 3 minus dyn ni fyna, felly minus 27. Minus 4, lluosi minus 3 yn rhoi plus 12, a plus 15, felly mae hwnna'n rhoi 0 i ni. Felly, mae x plus 3 wedyn yn ffactor o fx. Mae minus 3 yn gwneud y ffwythiant yn 0, felly x yn haflu minus 3 yn wreiddyn, felly x plus 3 yn ffactor o f of x. Ar gyfer rhan 2, ni angen mynegu fx, sef y mynegiad sy'n ni yn rhan A, yn y ffurf x plus 3, ni wedi gweld bod x plus 3 yn ffactor, lluosi gyda x sgwar plus px plus q. Felly, chi'n gallu lluosi 2 bracket mewn sawl ffordd, ond beth dwi wedi wneud yw wneud yr x yn goch, fi'n mynd i lluosi x gyda pob un yn yr ail bracket, a wedyn plus 3 gyda pob un yn yr ail bracket. Gallech chi fod yn wneud hwn gyda'r dull box fel x a plus 3 a x sgwar plus px plus q ar y top, ond gallwch chi weld beth sy'n digwydd yn y dull dwy i'n mynd i ddilyn nawr. Felly x, lluosi popeth yn yr ail bracket, yn rhoi x cubed i ni, plus p x sgwar wedyn ni, plus q x i ni yn y coch. Nawr fi wedi gosod f of x ar y chwith, felly ni angen bod x cubed minus 4x plus 15, y darn coch, plus, felly 3 lluosi dy popeth yn yr ail bracket, 3x sgwar, plus 3px, plus 3q. Felly fi angen ochr chwith i fod yn gyfateb i, yn y pan mae 3 llinell dy fi fyna, yn gyfateb i yr ochr dde. Felly casglu termau'r ochr dde, mae x cubed dy fi, px sgwar plus 3x sgwar, felly p plus 3x sgwar. Ar gyfer x, mae qx plus 3px dy fi, a wedyn ni mae plus 3q dy fi ar y diwedd. Felly fi'n mynd i gymaru cyfernodau o'r ochr chwith gyda cyfernodau o'r ochr dde. Felly mae'r x cubed dy fi yn x cubed, felly dim byd i cymharu fyna. Ar yr x sgwar, does dim x sgwar dy fi ar ochr chwith, felly dim ar ochr chwith yn haflu p plus 3 ar yr ochr dde, sy'n golygu bod p yn haflu minus 3. Ar gyfer yr x, nawr mae minus 4x ar yr ochr chwith, a q plus 3p ar yr ochr dde. Fi wedi gweithio mas beth yw p, felly fi'n gallu gosod p yn minus 3. Felly minus 4 plus q yn haflu q plus 3 lluosi minus 3. Sy'n rhoi i fi, felly mae minus 9 dy fi, mynd fe draw, plus 9, q yn ei fod yn 5. A ni wedi gweithio mas p a q, ond i wneud yn siwr, ni'n mynd i checo fe gyda yr darn ola, lle mae dim x dy fi, 15 dy fi ar ochr chwith,
yn haflu 3q ar ochr dde. Felly mae q yn haflu 5 fel wedon ni. Felly ni wedi cael y ddau bracet, maen nhw moyn i ni osod nhw yn y ffurf x plus 3, x sgwar wedyn ni, minus 3x plus 5 sydd gyda ni ar gyfer ateb i rhan 2. Cwestiwn B. Mae gan gromlin hafaliad yn haflu x i'r pŵer 4 minus 8x sgwar plus 60x plus 7. A maen nhw angen i ni ddifferu hwnna, dod o hyd i d dx. Felly ni'n ddifferu hwnna, fi wedi gwneud nhw mewn gwahanol lliwiau. Felly ni'n differu'r x i'r pŵer 4 gynta. Felly 4x i'r pŵer 3. Minus 8x sgwar yn minus 8, a mae'r x sgwar yn mynd yn 2x i'r pŵer 1. A mae plus 60x i'r pŵer 0 dy fi. A mae plus 0 gyda fi am y rhif wrth ei hunan. Cysonyn, dos dim graddiant gan cysonyn. Felly dyna beth sydd gyda fi. Tacluso, felly 4x cubed minus 16x plus 60. Na fi'n cadw fe'n lliwiau, achos fi'n mynd i goffod ail differu nes mlaen. I chi gael gweld beth sy'n digwydd. Felly fi wedi dod o hyd i'r differiad. Dangoswch bod cyfesu'r yna x unrhyw bwyntiau arhosol y gromlin yn bodloni'r hafaliad yna. A hwnna, sy'n chi'n sylwi ydyn ni yn rhan A. Felly, ni angen, os oes pwynt arhosol dyn ni, pwynt arhosol, ni angen bod y differiad cynta yn hafel i 0, bod yr graddiant yn 0. Felly, fi angen bod 4x cubed minus 16x plus 60 yn hafel i 0. Ni'n gallu rhannu hwnna dy 4, a ni'n cael x cubed minus 4x plus 15 yn hafel i 0. Felly ni angen datrys hwnna, a dyna beth oedd angen yn rhan 2. Ar gyfer rhan 3, defnyddiwch y canlyniad uchod i ddangos bod unig bwynt, dim ond un pwynt bydd ni, bod x cubed yn ni fan hyn. Un pwynt arhosol bydd ni, a bydd hwnna'n digwydd pan fod x yn haflu minus 3. Felly, pwyntiau arhosol, cofiwch, ni angen bod x cubed minus 4x plus 15 yn haflu 0, ond o ran A, ni wedi creu bod x cubed minus 4x plus 15 yn haflu x plus 3 a x sgwar minus 3x plus 5. Felly, gosod rhywun yn haflu 0 i gael y pwynt arhosol. Mae x plus 3 bracet cynta'n 0 neu mae'r ail bracet yn 0. Bracet cynta'n 0 yn golygu bod x yn haflu minus 3. Nawr, mae'r ail bracet ddim yn ffactorio. As chi'n gosod yn y fformula, chi'n gallu gweld yn syth bod na ddim datrysiad. Ond beth ni'n mynd i wneud yw defnyddio'r gwahanolyn, y darn yn y fformula sydd o dan yr ail israd. As di hwnna'n negatif, does ganddo fe ddim datrysiad. Felly gwahanolyn yw b sgwar, sef minus 3 di sgwario, minus 4 lluosi 1 lluosi 5, ac 4 ac. Mae hwnna'n dod yn 9 minus 20, 9 minus 20 yn rhoi minus 11 i ni sy'n negatif. Felly bydd dim datrysiad gyda b sgwar minus 4 ac bydd methu cael ail isradd. Felly dim datrysiad, unig bwynt arhosol pan mae x yn haflu minus 3. Dim ond y cyfesurin x oedd angen dod o hyd iddo. Felly dyna ni fyna. Felly rhan 4. Felly ail differu, angen i ni ail differu. Felly ail differu 4x cubed yn mynd 4 a x cubed yn mynd 3x di sgwario wedi differu. Minus 16x yn mynd o minus 16 a'r plus 60 yn diflannu gan bod dim graddiant gyda cysonyn. Felly mae gyda ni fyna 12 x i sgwario minus 16. Ond ni angen dod o hyd i gwerth yr ail differiad pan mae x yn haflu minus 3. Felly gosod x yn minus 3, 12 lluosi minus
minus 3 di sgwario, felly 12 lluosi 9, a plus 9, a wedyn tynnu 16, a ni'n cael 92 fel ateb. Sy'n positif, felly trwy hyn, penderfynwch gyda reswm a os oes gan y gromlen uchafbwynt neu isafbwynt pan mae x yn hafel i minus 3. Felly mae fe positif sy'n golygu isafbwynt neu minimum, pwynt minimum pan mae x yn hafel i minus 3. A beth yw'r reswm? Gan fod yr ail ddeilliad yn positif. Deilliad positif yn golygu pwynt minimum neu pwynt isafbwynt. Nawr mae gyda ni fan hyn, gyda raglen Geogebra Classic 5, gromlin wnaethon ni ddechrau gyda, sef yr un cwartig, yr un gyda x i'r pŵer 4 ynddo fe. A mae pwynt gyda ni fanna gyda tangiad i'r gromlin yn y pwynt. Felly, i weld beth yw'r graddiant, ni'n gallu gweld bod y graddiant yn minus 132 yn y pwynt yna. A wedyn ni'n gallu symud y pwynt yna o gwmpas y gromlin, chi'n gweld beth sy'n digwydd. Y pwynt coch yw pwynt sy'n cynrychioli'r graddiant pan mae x yn hafel i minus 4, a'r pwynt glas, y pwynt coch yw'r pwynt sy'n cynrychioli'r graddiant yn y pwynt yna. Felly chi'n gallu gweld pan ni'n symud y pwynt glas o gwmpas y gromlin, mae'r graddiant yn cynyddu. Nes bod yn cyrraedd 0. Amser mae'r y tangiad ar y pwynt, yr isafbwynt neu'r pwynt minimum, mae'r graddiant yn cyrraedd 0 ar y chelyn x, a mae'n dal i cynyddu. Y pwynt gwyrdd yma yw y ail differiad. Felly mae'r pwynt yna yn cynrychioli ail differiad yn y pwynt lle mae x yn hafel i minus 4. A mae'r graddiant yn y pwynt yna yn positif. Felly mae'r coch yn cynrychioli'r graddiant y gromlin, y differiad cyntaf. Mae'r gwyrdd yn cynrychioli'r ail differiad. Ni'n cyrraedd yr isafbwynt, y pwynt minimum, a chi'n gweld mae'r linell goch sy'n cynrychioli'r graddiant wedi cyrraedd x yn hafel i, yn hafel i 0, ond, felly mae d ydi x yn 0, ond mae'r ail differiad, sef y gwyrdd, yn positif. Yr un gwyrdd yw differiad a differiad. Felly fel ni'n mynd yma bach yn uwch na hibo'r pwynt minimum, mae'r graddiant differiad cyntaf yn mynd mewn i'r positif, a mae'r ail differiad, y gwyrdd, yn dod lawr. Mae hwnna'n cynrychioli graddiant y graddiant. Felly mae hwnna'n dod lawr. A yna beth sy'n digwydd yn y pwynt minimum. Felly ni wedi mynd heibio'r pwynt minimum a ni fynd nawr i pwynt uchafbwynt, sef pwynt maximum. A mae gyda ni dangiad eto pan mae x yn hafel i minus 4. Y coch wedyn ni, mae gyda ni graddiant positif yma. A'r coch, y dot coch sy'n cynrychioli'r graddiant cyntaf, yr differiad cyntaf, a'r linell werdd sy'n cynrychioli'r ail differiad. Felly chi'n gweld mae'r graddiant y linell yn lleihau nes bod yn cyrraedd 0. Yn y pwynt lle mae'r tangiad, lle ni ar yr uchafbwynt, mae'r graddiant yn tangiad yn 0, felly mae'r llinell goch wedi cyrraedd 0 ar y chelyn y chelyn x yn minus 3, chelyn yn 0, a mae'r y linell werdd sy'n cynrychioli'r ail differiad yn negatif. Mae yn yr darn y graff sy'n negatif, ond mae'n cynyddu. Ond dyna beth sy'n digwydd yn y pwynt maximum. Felly ni'n cyrraedd, mae'r differiad cyntaf yn 0, a wedyn mae'r ail differiad dal yn negatif. As ych chi'n gweld, os ni'n mynd mlaen ar hyd y linell, ar hyd y gromlen, ni'n gallu gweld y gwahaniaeth rhwng y ddau, y differiad cyntaf a'r ail differiad. Felly dyna pam
i ni wneud yr differiad cynta yn 0 a'r ail differiad yn negatif yn golygu pwynt maximum, a os ydych chi'n cofio cyn ni, yr ail differiad yn positif, bydd y pwynt minimum neu isafbwynt yn ni. Felly yn y pwynt yma, sef y pwynt -3 - 92, yw le mae x yn haflu -3 yw uchafbwynt y tangiad. Ni wnawn ni adolygu nawr pwy sgiliau ni wedi dod ar draws yn ystod yr cyflwyniad yma. Felly i ddechrau, gawson ni gepolwg ar polynomial, algebra, cubic o'n i'n defnyddio ar y pryd. Wedyn defnyddio ni theorem y ffactor, le o rhaid i ni ddangos bod bracket fel x plus 3 yn ffactor o'r polynomial gwreiddiol. Wedyn defnyddio ni ffactorio, o'n i ffactorio'n beth wnaethon ni wrth lluosi 2 bracket i ddangos bod y ddau yn ffactor o'r polynomial gwreiddiol. A wedyn wnaethon ni ddefnydd o gwahanolyn ar gyfer quadratic i ddangos bod un o'r bracedi, un o'r ffactorion ddim yn gallu ffactorio'n fwy, ddim yn gallu dod o hyd i x yn haflu ryw rif ar gyfer y darn yna. Wedyn wnaethon ni ddadansoddi ffwythiannau polynomial, wnaethon ni ddifferu i weld os oedd pwyntiau arhosol gyda ni, a wedyn wnaethon ni o hyd i natur y pwyntiau arhosol yna. A yn ehangach, sgiliau ehangach, ni wedi edrych ar graffiau y ffwythiannau cwartig yma, cwartig, 4, felly fel arfer, gyda ffwythiant cwartig, 2 gwaith bydde fe'n croesi'r uchelyn x, felly 3 gwreiddyn bydde gyda fe, ond gyda ni dim ond 1 gwerth oedd yn hafal yn rhoi gwreiddyn yn haflu 0, felly 1 pwynt arhosol oedd gyda ni. Wedyn, edrychon ni ar graffiau'r ddoi ffactor o'r ffwythiant cwartig oedd dyn ni ddechrau, a o'n i'n gallu gweld dim ond 1 o'n nhw oedd yn gallu cael ei datrys. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yma.